Hello. Ka ja e. Tuni kho hi naho lang, Kultu lang akihal ha e ti thu akijan. Hijeh a chu ground report nan pe thei dem ti dan a kan call ahin, Chinampi Media Jampi Lal ahin na. Ai. Oh. Nang hi nangho kho a dinga na. Ipi pen na to ham nan sei thei dem o, he o. Kei hin tu dinmun a dinga hi, Kultu a dia hi VA secretary ka tu ahi. Oh. Ale, thilsoh chungchang thu hi, chomcha kan doh nom in na. Nge, nge. Thilsoh hi pung ijat vel a pat na hung kipan ham? Ama hi jingkah pung 4 vel nung ahi in, mipi jong tho lou lai na. Hiche vel lah tah dunga hi hung kipan ahi jeh hin. Khosung mi jong hi akichop dan jing e, ti hi. Ole, ole. Ole, in ijat ho tabang ahal lha man vang? In hi, in gup tabang hi ahal lha ven. In ni, in gup, in sagi, in get hi kihal ahi in, in ni hi akiphal men in na. In gup vang hi phal jou ahi tapon a kal ha vet tan ahi. Abon a kah nim jing ham? Abon chu tia hi. Insung thil le lo khat chang kila ro lou a, akah nim set ahi te. Eiho lang VV volunteer ho toh, chomkhat chu kikapto te diu hin, akikapto sung u chu sot nam sao a. Hello le, chom. Kikaptona hi sot tah vang chu ahi deh pon, pung makhai val ho tabang hi akikap men na. Kultu a chu nunao chapang ho um am? Nunao chapang jong um in, akihe thei chan hi, eima luhinna dinga hi kivetna na. Jamna thei thei, kithol lhahna thei thei ahi, kang tah kithol lha a, hinkho kimang hin tu jingkah chu, ajeh chu, amaho hin, civil hile, koi hile, dim lou beh a eikap jeh uva chu na. Hitia hi ilu thol thol na ding pa joh chu kivetna, kang tah hi kithol lha dan ahi. Ele, hitia attack hung bol ho chu, koi mi mong mong hi ti nahet nam? Ami chan hi keihon jong hoitah in kamu pouvin hijongle, apao tho hi Tangkhul pao toh Meitei pao amang uvin, ginmo dinga hi ahile, Santhing noi mi jong jaovinte tina kiginmo in chule, NSCN toh hin hung hi dingin ginchat aum e. Oh. Amaho toh hin, iti chan amaho umna toh hiche eiho igam u Kuki gam Kultu chu akigam, ichan a kigamlha ham, ahung na thei diu chance bailam ham, ipi ti ham, nai ham, nai cha cha na chen ham, ipi ti dan ahi dem? Anai vang hi nai behseh pon tin hijongle, amaho hi phatah tah a hung kigong u ahi jeh ahi na. Hiche hi asukha u hi ding ahi in. Ajeh chu, gahet thei dinga chu hiche lang thinglhang a hi, hilang hi amaho letna ahi jeh in, Tangkhul ho letna ahi jeh hin, iti ham, amaho hi athalhing jep uvin ahile na. Ima jouse a hin amaho hi alolhing jou uvin ahile. Hiche eiho Kuki te a ding hin, ima jouse hi ahahsa thim in ahile. Hiche a hi, chuchan, gamlhapi hijongle hin, ahin bol le le uva chu attack a chu hung jou hi diu ahi ginchat. Okay, okay. Ahile, Korna sang hon nahung umpi diu lampi um thei lou ham? Amaho jong hi, gahet thei dinga chu ani khochat le hin, thi lap lou, hin lap lou kiti ho tabang in na. Thilsoh jou lang peh le hin mi ahin dallut jiuvin. Ahivang chu mi akisei sei vang chu mi ilitna gam a chu sepai hijongle ipi hijongle kitha jo jep na hin ilit louna gam ahi chen na. Akithalal jep na, ti di hi mu cheh na. Kultu toh akinai vel a khu chu iti ti khu ahi dem? Lhumlam side langa hin Phaimu lam in chule, Khonah lang ti ding ham, langa hin Molvailup a um in na. Ahivanga hin, Phaimu le keiho khu kikah hi gari lampi alhung pon, kenga kiche ahi in na. Molvailup le Kultu kikah vang chu main road alhung in. Hiche kidalphah na dinga vang hi, thal lah, him lah a chu koima mi mo lhei lhei thei lou ahi in na. Hoitah a chu phat chang a chu kidallutna thei vang chu civil a dinga chu hah in ahi na. Phat chat ahom pat tah chun ihin del lut thei pouve ti chu. Okay, okay. Ale, Tangkhul te hi, ahitia, hitia, hung hal dinga na kigong jing keu ham ahilou le. Ginchat lou hi la hi hung jing u ham nangho het dola. Hiche hi, hilang lhang vang hi amaho hin tup tan uve te suhmang kei ding ti vang hi lunggel uvin te ti hi sotna pen a na kigel ahi tan na. Hiche chu amaho litna gam khat na, Kuki thap khat i gam leiset deina jeh a ki um um vang a chu na. Amaho hi thahatna ahi, suhmang nom tan u hi ding ahi. Hiche a chu amaho jong hin ana tup jing u hinte ti hi keiho ginchat ahi. Kultu hi gasei dinga, kum ijat ho ahi te dem. Ahung kiphu kum, na. Kum, kultu hung kiphu a pat na hi tuchan gei hi kum ijat ding taba mo, kum 78, 79 lang hi tan. Diamond Jubilee ho na man ta. Platinum Jubilee vang hi 2021 kum chun kana mang uve na. Oh, 75 years na? Oh, 75 years. Oh. Achuti le kholui peh hi ta chu na. Kholui kong, kong lui ta khat na he. Ale haosa te chu, tua haosa na put, haosa te khu, khang ijat na pa na pu am ta khu. Hiche lai khang a ding a hi akhang thum na hi ta. Oh, akhang thum na pa na pu ta na. Oho. Ale Chassad to kultu ichan a kigamla mo he o. 30 kilometer ho hi di ba ha. 30 kilometer. Oh, hiche Chassad le, Chassad to kultu kikah a chu eimi khu ijat ho tabang na ho pa vam. Eimi khu hi thum ho tabang ka ho pa ve. Molvailup ma hin, IC a hin, chule Lhakhan, to sese hi ka ho pa va. Chule Tangkhul khu khat to ka ho pa va, Chassad chu ka lhun jiu. Nangho hi gasei dinga Kamjong District sunga hin, ta hin kivaipoh jing u chu na. Kamjong District sunga kivaipoh jing. Okay, okay. Ale he o, i khat, aban hung khat, achom be lang nan dong lang. Tunia thi teni chu, ipi jeh a chu, gasei dingin, ipi jeh a chu mei chun akah man ham na, jam man thei lou ham, ipi ti dan ham. Amani hi vangset umtah khat chu amani gehna mun hi in chom chom hi hen jong le hen mun khat a hi geh khom hen ahin na. Mun khat a hi geh khom na hen ahi, ajet avei kot nung langa jong hung lut, kot ma langa jong hung lut na a chu amani hi jamna ding mamo a hi kot cha hi chop lha hen na hen na. Achop lha lha a hi, akap bei u ahile kilom in. In neipa Minthang hi, akap lih dan nau hi in toh kimat chan a thi ahi in na. Chule, Minlun hi alhanga chu thi ahi e. Oh. Hiche a chu khatpa hi, in neipa hi, in in akah, in ang kah phat na chu adal pha pha le akah kha ahi. Okay, okay, hethem ta. Le, agollhang, hiche akah li teni chu gollhang ham upa ham nan sei thei da. Akah li pa, akah li ti pa ni a hi akap li u ahin na. Akah mei na kah kha pa hi gollhang ahi in na. Anoi langa thi pa hi ahile, papi ahi. Oh, oh. Hiche upa pa chu cha ijat nei ham, ji le cha nei hitam ipi ti ham, cha ijat nei ham. Upa pa hi, cha hi li anei ta, numei ni pasal ni ahi in. Khosunga dinga jong ama hi keihon het ding kena kanei u ahi na. Khat pa jong hi, secretary ge, youth chairman ahi in. Ani ni hana jong hi Gambih a hi lamkai a tu chi hen ahi. Papi pa hin Gambih secretary tu ahi in, chule, gollhang pa hin ahile youth secretary tu ahi Gambih a. Okay, okay. Gambih number ijat nahi uvam hi o? Keiho hi Gambih number 17 kahi ve. Okay, okay. Igel a jongle lungdon, lungdon lungkham um jing in na inam sung u hi. Ahile, tua chu itohna bou uvam. Tu dinmun a chu, tu hin nilhah lang ahitan. Tua chu kultuh langa um ho chu itohna bou uvam. Koi koi na umpi uvam. Tu dinmun a dinga hi, tia, Thilsoh jou chomkhat pi a hi kakho jit kavei uva, IC ahin, Lhakhan ahin, chule Molnoi ahin, Molvailup ahin, in del vu uvin na. Thilong ho jong akiphong in, thilong ho jong akila ro ta in. Chule akisukha ho jong mi themkhat aum in na. Akisukha ho jong, sepai a, doctor a akilhut ta in. Chule, khosunga hi tu dinmun a dinga hi, khosung kimvel a ho toh, VV hon i umpi uve ti. Okay, okay. Apha e, kipa me. Hitobang thilsoh chungchang thua hi, ipi lunggel nasei nom am? He, ipi jong isei diu ham, asoh chai chu la hita hijongle. Hiche gam leiset a hi, thinglhang, Kuki tia dinga hi hiche gam leiset hi na. Hetthei tah khat ahi in hiche Langthang hi Chassad area hi, i history u hoina khat ahi in, hinla. Hiche, i chenkhompi te ho vang hin, hoitah in noise uvin, amaho hung doh jou a pat hin na. Hiche a hi gentheina tampi, kum sia hi aban aban a hung kitoh a, hung chal, hung chal a. Tuchan gei a hichan gei hi soh ahi in. Hijongle, hiche Langthang hi ngailutna neitah a eibol diu le eikhohsah diu chu Kuki nam mipi mama ahi in. Ajeh chu ami jong katam ta hih uvin na. Ami jong hi lhomcha bou cheng kahi tah jeh uvin, keiho le keiho jong kaki defense jou tapouvin na. Hijongle, nampi in eingailut uva, eikhohsah uva, mipi hi ngailutna eichan uva le chun, amaho hin hoitah a, hiche hi, Langthang a um Kuki chate hi venbitna ding lampi eisempeh u le chun hiche chu keiho, hi Langthang a dinga deisah pen chu ahi e. Hichu kaseidoh nom in, hijeh chun kingailutna hi Kuki hi cheh jeh uvin hoilai a um jongleu hen, ikingailut uva, ikikhohsah to diu chu, deisah ahi jeh a chu, keiho, keimaho kiveng jou lou ho hi, Kuki nam mipi ten, kachankhompi hon eihin gelkhoh uva, ngailutna eihin nei diuvin jong temna kanei nom in ahi. Kipa me he o, ele tua chu, kahin doh hai khat um in, nakho u hi in ijat ho vel ham he o? Kakho u hi, government a kipe dungjui a hi in 40 le in ni ahi na. Okay, okay. Ele tua nunao chapang ijo langa um e nati ho chu, chapang ijo a athipa achate ho jong chu school kai u nam ipi abol uvam ipi? Amaho hi, keiho hi Langthang hi abui a pet na hi numei chapang phabep khat achat mo hi kana kitoldoh kha u ahi pan na. Hilanga hi kana umsah talou, apil jep jep hi themkhat kana umkhom u ahin, kingailu tah hi, themcha khe in khosung veng maimai dinga hi kana um u ahi tai. Hiche jeh a hi chance lah nopna nei u hidam jong ti hi keiho ginmo ahi na. Mipi hi, ajeh chu, thinglhang mun a hi thil jouse ahaina hile na. Hitabang hung soh ni le chun kidaltona, kivutona, kihutona umlou ding chu hetsa ahi jeh a chu. Keiho jong hin mi phabep khat hi nunao chapang school kai ho ahin chule tehse ahin jep ho hi, mun chom chom a ana umdoh ding ana um tan ahi. Alou thei lou ta chu ana tho chu. Tangkhul ho vang hi, akisatna vang hi ahoi poi. Ajeh chu thingnoi le thingnoi chunga hin, sosiu hile vang chun aboi pon na. Tunia vang hi vet dinga chu mihem, houbung lhacha kimang ho chunga asose tauvin. Chule hiche keu a, asose nu hilou a, gancha chunga ahin asose kit uvin na. Ipi ham, jingkah mapi teng ahi jeh in agil kihong lou lai ang me hiche chu mei a mo hal lih den u ahi. Chule uicha ahung lhei ro ro ta kikap lih uva kipoh u ahi. Hiche jong hi abol uvin ahile. Ai, ga het thei dinga hi mi bol a eibol lou u ahi ti hi akimu chen in ahi. Noise tah in aham apao ho jong hi na. Noise tah in eihou uvin. Ipi ham akihet suhsah tapon ahivang a kampao chang vang chu ngai ngai ngam lou lampi hi um in. Eiho jong hin chomkhat pi hi insunga hi kingai den ahin na. Chena ding, kitholdohna ding macha um thei lou jeh a chu chomkhat pi kingai lou a. Meithal ha gin keh phat na chu, Tol jui lang an kap phat uva hi, kikhin doh ahin na. Kikhin na ding ding chu kibol a, kikhin doh kha ahin. Aham ho jong phat phat kijan. Chule amaho jong hi, civil jong hung jao ahi ti hi akichen in ahi. Ajeh chu cartridge tampi ahung jao in. Empty case tamtah, cartridge empty case tamtah jong akimun na. Chule athingnoi ho, automatic chei ho jong hi tampi aume ti hi akimu thei in ahi. Ajeh chu, ajeh na vei a, muntin a hi noi lang sese a thalang gin dan hi na. Amun amun a hin agin in ahile, het thei in aume kiti. Mi ijat ho tabang hung ding uva na ginchat uva? Achat vang chu kisei thei pouvin tin keiho ginmo dan a hi, 40 to 30 kikah, chula vel hung hi ding a kati. Ahi chu phone neo chu he khat, bulhu na ding a na. Tijat hung kondoh thei chu mo thu hilou. Jan khovah kei a hi amaho hin, i u mu hitale akilom e, amaho vang hin. Khovah hi atoh hi ding in ginchat na. Okay, okay. Agel tu chale hin, punat jong umin, amaho jong ipi bong mong ngaito tam. Civil chunga hi ti suhset nau hi gel le na. Lungdon tijat umin. Ngainat um tah ahi e. Ahi a, a civil mai mai chu hijongle, hoi kho lou langa pastor ho i thapi u to. Adang ho chu kagel neo na hilou na. Civil mi innocent people kiti dam na, innocent person kisan. Hita sunga nu nao chapang dimlou, naosen kisan dimlou dinga mu chu. Phat masa laiya mi tamtah lol le tante hung chu geldoh um jin. Amaho kisahna hi ipi ti lamdol a hi eiho hin pan ilah diu ham ti hi kagel jongle. Iti ha, kihethem thei pon na. Ahi mama hi. Tunia vang chu keiho khosung mi le, u a nao te le asopi, aloi apai vang chu thamtomna tah akinei in. Hiche ho phu vang hi, eilahpeh lou le, seikhel ahilou le na. Lahpeh tete diuva katina hi. Nam mipi te hon thangtomna lau hitin hiche hi. Ikibol nau pa vang hi. Eilai ham khat na vang hiche hi. Keiho lungdamna ding, athi teni lungdamna ding a vang hi. Mun khat a vang hi phatah tah ibol u ngai e kati nom e. Tua hi, ahung lhung ding hi, hung khoh lheh dem ahilou le phat lang aman uva tam. Nang ho ja. Hicheng hi sei thei ahipon na. Phat lam man uva hi kiti hen lang amaho ahi ti um u le chun hithei lou beh ahin na. Hiche jouse hi, keiho chu minority akihi in, amaho khut a hung kingam jing kei ahi in na. Hah mama in, keihon mi jong kakeh jou pou, mi jong katum jou pouve hijongle. Amaho in kichepna einei u ahi bouve, ti ding ahi, kei mu ahi. Nop nei lou e. Ipi ba kilo dem duty chu hoitah a ipuh puh mai diu ahi jing e na ho. Nge. Kipa me ko, ground report nan pi na. Nge, nge. Ka nom nalai jongle nan sei thei hi ho. Kipa me nampi media in gelkhohna neitah a. Hiche lang lhang, thinglhang kochong hijongle, neihin geldoh uva tuni thilsoh ho. Inam mipi te ho het dinga, nangin ground report na dinga neihin phone jeh in nachunga kipa thu kahin sei in. Mailampi a jong, hung machal jing in lang, nam mipi te hettohsah in hung pang jing in lang hiche, tua nabol jam bang hin, thil jouse, ase henlang, apha henlang, ipi lampi hijongle. Ahung lhung ho, mipi te ho hetthei a ding lom ho hi, hin bol jam a, hin machalpi jing dingin temna jong kahin nei kit in ahi. Kipa me nangin jong, kicheh sel a ground report nahin pe jiuvin, ajeh chu, muntin a hin akikap min na. Hitabanga Kuki nam sunga, Kuki kho khat hung kihal le, muntin jouse hi mi aulha jing ji hin na. Bol thei ding, sei thei ding ma kinei ji pon. Hijeh a chu, khat te chalo dan pa hi expose na chu kikol ahin na. Khat te chalo dan pa, dihlou dan pa u hi. Hesoh kei diu deisah jal a chu ka jong gelkhohna neitah kahin bol hin kachunga nakipa jin ka jong kakipah in na. I ol da to to kin hitin, Pathen in lungmong sel in i umpi mai tau hen na. Nge, nge, nge.